3, 2, 1. Assalamualaikum pemirsa, kali ini bersama Bang Bek kita sedang di Pesanggerahan bareng sama Babe Idin. Kita mau nanya-nanya masalah pisau raut. Nah, gimana, Be? Kalau pisau raut yang kayak gini nih namanya apa nih? Oh, ini namanya gagang sungsang. Gagang Ini sungsang. Pisau gagang sungsang ini namanya biji beton. Bedanya di mana tuh, Be? Dia dalam kalau filsafat pisau raut itu filsafat Hindu purba ya, jauh sebelum Islam masuk. Ini pisau raut udah menjadi bagian peradaban genggaman, namanya gagaman. Genggaman, Gagaman, pegangan, pegangan, gaman. Genggaman orang Betawi. Oke. Ini filsafat, jadi dia bukan, kalau nama ini pisau pitua, dia lebih lebih tinggi daripada ilmu pitua gitu. Itu. Jadi kalau misalnya orang mau ke hutan bawa pisau raut, mau, iya, orang mau ke hutan bawa pisau raut misalnya, itu binatang buas saja mundur loh. Ke sungai, buaya segala macam itu ya medi aja saya Kabur mundur, ya? Namanya pitua. Oh, Jadi oke. ini lebih tua, ini jauh lebih tua, lebih ini. Apa ya, model gigi beton? Ya, dia lebih Ah. dia lebih anu, lebih lebih jua. Ini namanya pitua orang gegaman, gegaman orang Betawi. Gegaman ya. Gegaman orang Betawi, pisau raut, bukan pusakanya, bukannya keris itu. Ini pisau raut. Pisau raut ya, Iya. bukannya golok. Bukan, jangan, ini lebih tua. Lebih tua dia ya. Kalau kata orang di jawara-jawara apapun juga yang ilmu dibacok ngebul segala macam, sama ini jebol. Oh gitu. Alasannya pituah tadi. Itu aja, dia lebih lebih jauh, lebih anu dari orang Lebih lebih manjur lah. Lebih manjur ya. Kalau yang model kayak gini selain dari yang tadi di mana aja, Be? Kalau di Jakarta nih?